na sere vou. Veitokoni kina na Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni noda donumaki tale tu mai ena vuku ni noda porokaramu oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai, e. Ia ua tu ga ni kena dau mai voqa voutaki tu kina na veisere vovou, ra dau lagata ka tona mai na veimatasere ni noda vanua. Qo dau tu na kena gauna ka da vakavinavinaka tiko ki na kabani qo na Bounty, ena vuku ni nona veitokoni tiko, e. Ena bogi vinaka nikua, rawa ni dau mai voqa voutaki kina na veisere caca lidilidi. Koya na sere naba dua, me ra dau mai voqa voutaki ena porokaramu qo ni Rogo Sere Vou. Na vica na macawa sa oti eda rogoca tu na veimataqali sere eso era lagata tu na veimatasere me baleta na italanoa era mai yavutaka kina na nodra buli sere. Ia, nikua, o, ni bula vinaka na turaga na italatala mai na yanuyanu vakaturaga mai Nairai. Ni sema tale toka ga mai ena bogi edaidai, isa. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, vaka kina noda veitokani tu ga ena vuku ni draki batabata lako curumi tu qo. Qai vakacava li na draki mai na Yatu Lomai. Ni na baci vakilai tu na tokalau dodonu ni matanicagi. Ena baci vakilai tu kina. Ena bogi nikua na noda sere vou. Eda sa na rogoca mada e dua na noda sere vou oqo. Ka na vei au dau vakayacana tu na mataqali sere vaqo me dau culaculuate. Veivakabula tiko qori vei kemuni kece na sema toka mai ena wasea ni gauna vinaka qo. Vei kemuni na sema tale toka mai qo noda veikorokoro e sa na 14 na noda vanua. 300 vakacaca na yanuyanu ena noda vanua. Draki batabata qo. Sema mai ena Viti FM ena bogi vinaka nikua. Noda sere vou meda sa na rogoca mada yani, vakavinavinaka kina ki vei Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda, da mai rawa ni mai rogoca tale kina na veisere vovou eso. Na sere vou eda na mai rogoca ena bogi nikua, Why You Wanna Leave Me? Na cava mada o via biuti au kina? E? Kila o cei e lagata na sere qo? Qo na sere qo, na sere vou nei Mila Karikaritu. E sa na mai voqa voutaki tiko kina vei keda ena bogi vinaka nikua. Why You Wanna Leave Me? Vakalomaiviti ya. Ia, na cava o via biuti au kina? E? Vakagau, dau vatu ya na kena itukutukuni. Na cava ko via biuti au kina? E vorolaki au vakadua, au nomu buki veretaki au, ka qi ma au solia. E warai ni vakabau, vua kece vakadua. Na veika kece vei au, ni noqu dina e mai lusi maumau. Wele i sobo, sobo. E tarabi na kavoro qo, kavoro qo. Au sega sara ni bau nanuma ni na mai tini koso. Noqu dodomo qo au solia taucoko. Tell me why you wanna leave me, yeah, baby. Tell me why you wanna make me go, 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 go crazy. Tell me why you wanna leave me, yeah, baby. Tell me why you wanna make me go, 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 go crazy. Kurabui wale na nomu mai kalawaci au. Au mai vakataroga se cava, beka vu ni nomu veisau. Se vana dari naki, ko gole yani daulomani. Solegi au na bula galili. Wele Tovo beci ko cakava, mo qai nanuma, cici wiri tiko na vuravura. Ko e lei sobo, sobo. E tara dina ka voroqo, ka voroqo. Au sega sara ni bau nanuma ni na mai koso. Noqu dodomo, solia taucoko. Tell me why you wanna leave me. Why you wanna leave me, baby? Tell me why you wanna make me go, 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 go crazy. Tell me why you wanna leave me. Yeah, baby. Tell me why you wanna make me go, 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 go crazy. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Oya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sere ni kaburaki qo na Viti FM, da vakavinavinaka kina vei marama naita qo, Mila Karekare tu, ena vuku ni sere vou qo, au sa qai toboka rawa. Niu qai gole tiko meu mai cakacaka ena yakavi vinaka nikua. Au sa raica tiko ni dua na post e biuta tu na noqu turaga naita tale ga o Amos Diani, me baleti Mila Karekare tu. E vola tu ga na Mila Karekare tu, qai tolu tu beka veitaravi na emoji ni dredre, se smiling, se laughing. Ia, au raica ga ni vaka e sega ni taleitaka o Mila, ia au sa qai mai rogoca na sere qo. Au vakabauta ni lauti naita tale beka ga na sere ya, o naita Amos Diani. Ena vuku ni qaqa ni sere da mai rogoca qo, ena vuku ni nona sere vou qo o naita Mila Karekare tu, ena bogi vinaka nikua. Ena noda sere vou, ki vei Kini Vuwai Sokosoko. Ni a vakaraitaka tiko mai qori ni via moce sara ga vakavucesa na sere ya. Meu vakaraitaka vei kemuni qo na program qo e voqa voutaki kina, mai sevutaki kina na veisere vovou, e? Sega ni mai vakavucesa, baleta qo na nodra taledi o ira na veimatasere era tu ena noda vanua. Qo e veitokoni kina na kabani qo na Bounty. Na rawa ni vosa ga o Bounty me vakalewa na veika e tiko na program qo. E sega ni tiko o keda meda via vakalewa, baleta o ira qo era sauma mai vakailavo na veika e cicivaki na program qo. Oya na noda sere vou, da vakavinavinaka kina vua na kabani qo na Bounty. Ena vuku ni nona veitokoni vei ira na matasere, rawa ni mai voqa voutaki kina na nona sere vou qo Mila Karekare tu, ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tale tiko mai na noda iyau ni sere vou ena dua na gauna lekaleka se na mataka, se na yakavi ni mataka. Io, ni sa nanumi tu yani na itokani ni sema tale toka mai qori mai vanua tani. Qo e dua na kena ka makawa sara. 2015, ratou a lagata kina Drodro Lagi kei Nautuso na sere qo. Liu Taudua. Ia, vakabula tiko yani qori, ei, Mereni, Lomani. Sa bula vinaka, bula vinaka mai Waikete, Tailevu. Tai Tex, bula vinaka. Me nanumi yani kina vei kemudou na tiko qori mai Nakasi, o Sikeli kei Amelia vata kei Sekove, veinanumi tiko yani o Tevita qo ga i Niudamu, Nakasi, dou bula vinaka, e. E, Gi, bula vinaka, bula vinaka mai Raiwai, sema tiko mai kina ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei, ei, Mita Siga, bula vinaka, bula vinaka. Io, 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 io. Qai namaka ga mai na band ya, front to back band ni Viti FM. Vakatara tiko ena macawa qo. Vaka kina vei Sere Luba, dou bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga na vakarorogo sere tiko ga mai qori mai Terai Golf Link, vei Rudy, Pierre, vaka kina vei Jena kei Anaisa, se gone ni France qo, sa na gole tiko ni Vukelulu qo. Ei, Anais, thank you for joining us. Bonjour. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Vakabula tale tu ga yani qori vei Ela Kaivai, ni bula vinaka, me nanumi yani vuvale na Kaivai e Moniwe ni Manitasiri. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua, vakakina vei Epeli Koroi, ni bula vinaka. Me kila so mi suka tiko ga qori ena bogi nikua. Mai Daviqele, Nabukelevu, Kadavu, e. Vinaka vakalevu naita na kena digitaki tiko mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e. I Matinai, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina i Lautoka. Tau biu tiko na uca, me qai nanumi ga yani kina vei ira kece na marama ni Matacula, e. Ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani mataqali. Ole Nadavo, bula vinaka tavalequ, turaga na italatala mai Nananu, vakaturaga na Rai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou vakakina vei iratou na veitinani, e. Tinai Den, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nidai. Tokariri Tepuke, ni bula vinaka mai Nananu i Ra. Me nanumi ga yani kina vei kemudou ga na soqosoqo na tiko ga qori ena bogi nikua. John Fatiake, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Mai Vuinadi, Koroalau, e. Yawa. Vakakina vakabula tale tu ga qori vei Ratu Semi, ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Vakakina vei Melania Taraivosa, bula vinaka mai Labasa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vakakina ki vei Ratu Semi, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori. Vei ratou na gonevuli ni Youth and Sports Savusavu, vakabibi ga ki vei Peni Seni Avalai. Ia, sema tale tu na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua. Vei Hazel Gaunavou, ni bula vinaka mataqali, vakakina vei Epeli Biggs, bula vinaka brother, mai Westport, Washington. Dou sema tu mai kina ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Me nanumi yani kina vei iratou na Saint Jude crew. Nanumi tani kina, isa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Vakakina vei Mere Naivana, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei Karala Sucu na turaga, Sisari Waqa ni Kalou, Meni Rai Tekiteki kei Sera Lagilagi Waqa ni Kalou. Dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Sire Roko Tuitoga, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani Epeni Saratu Balavu. Dou bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori ira mai Kade, mai Koro, mai Lomaiviti. Mili Naulumatua, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei nomu veitamani o Josese kei tamana, Solovi mai Nadi, mai vei tinai Josese, veinanumi tiko ena bogi nikua. Senaca tinai Fia, dou bula vinaka mai Nabua. Nanumi tale tu yani vei Nise Sarasau, Kesaia, e Naboro Prison, e. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nidai, vakakina vakabula tale tu yani vei Vila Bosiaco. Ni bula vinaka mai Sydney, sema tiko mai kina ena bogi nikua. Silika Koraitamana, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Maikeli, veinanumi tiko yani nona mami mai Nadi, Waqa Dra. Titilia tinai Drua, ni bula vinaka, nanumi tiko yani Tavua Levu mai Tavua. Raiqeu Ben, ni bula vinaka, bula vinaka mataqali, mai Nawaka mai Nadi. Pate Naulu, bula vinaka, bula vinaka tavalequ. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veitokani. Maca Lelevu, e bula vinaka tavale. A caka tiko ga qori na Dadavo, era Masi Soba kei Joana, qo ga ina Kodu Koro. Vinaka vakalevu Falena. Peli Naqio, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni Sauto Pela. E, bula vinaka, bula vinaka kemuni. Isa. A loloma tu mai Invercargill, mai South Island, mai New Zealand, ena bogi edaidai. Brother Ju, e, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena bogi edaidai. Na re Bose, ni bula vinaka naita. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo, e. Ei, Ratu Semi. Ni me ni kina qori vei Samuela. Vei Samuela Kubu, vula lesoni tu ga ena gauna sara ga qo mai Savusavu, e, dou bula vinaka, e. O Nada and Jimmy, ni bula vinaka. E, nanumi yani kina vei ira na gone ni Qelema ena Saibitu. Wainibuka mai Tailevu, dou bula vinaka. Vakabula tale tu ga yani qori vei Arieta Tinai, Gadinana. Ni bula vinaka, na donu mai vakarorogo tu ga yani. Na matavuvale na Draki Waca, e. Voli mai na rum naba dua ka taleitaka. Ia, vakabula tale tu ga yani qori ki vei Taniela Tamaniqaqa, ni bula vinaka, mai Nadi Dennis, ni bula vinaka. Vei Renaisi Maria, ni bula vinaka, mai Nabukelevu. Na vakalevu na sema tiko mai na bogi nikua. Ula Mila Sitoni, ni bula vinaka, mai Somosomo mai Taveuni, e. Vaka kina vei Lina, bula vinaka naita, isa, Lina Vasu Tinaitara, me nanumi yani kina qori na vuvale e Waitadralagi, e Navukailagi Gau, na vuvale na Tavealala, e family, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Isa, i Rasala Seru Ayadra. Ni bula vinaka mai Navalou naba dua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Apenisa Ratubalavu. Apenisa Ratubalavu, ni bula vinaka mai Delaikade. Isa, vinaka vakalevu. Oi, na sere nona tu na kabu ni Delaikade, kua ni leqa. Na qai oti na qai on tu yani vakamalua i Ben. Brother Ju, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ira lewe ni koro mai Nailalawa, Nalalawa. Isa, vinaka vakalevu na sema tu mai mataqali. Sera Luba, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Pierre, gone ni Argentina, kei Anais, gone ni Varanise, kei Jenna, gone ni Canada. Sa loloma bibi tu yani vei kemudou ena vuku ni veitalaci qori. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei iratou na igolegole lesu, e. Hey, best wishes from us, VTFM, to you. Anais from France and Jenna, and especially to Pierre, e. Hey, Keitan Smith, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na marama mai Kadavu. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo, e. E, Tinai Wame, dou bula vinaka mai Naluwai mai Naitasiri. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni mataqali ena bogi vinaka nikua, e. Cava tale toka i keri na noda porokaramu oqo ni rogo sere vou, qai namaka tale tiko ga mai na vuku ni vakatataro e tiko me baleta na kena na rawa ni o na wini se na winitaka na hamper ena siga Lotu levu sara ga oqo. E qai namaka tiko mai na vakatataro qori ena Facebook page ni Viti FM, nanamaki tale tu ga mai ena noda iyau ni Nabotiboti, dua tale na noda italanoa lasa vou ena bogi nikua. E qai namaka tiko mai ya na dua na gone yalewa mai qo, Ratu Semi mai Savusavu Youth and Sports. Me nanumi yani kina qori vei iratou na vulesoni tiko ga mai Bure, mai Savusavu, vei Maika, Vilame, Ju, Tomasi, Epeli, o Ropate, o Jale Penisoni, vakabibi ga ki vei Seta Narai. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Viliame Salusalu, dou bula vinaka, me nanumi yani vei Mele Salusalu kei Waqa Salusalu, dou sa nanumi tu yani ena bogi edaidai, e. Sa na cava tale toka i keri na noda porokaramu oqo ena bogi vinaka nikua, qai namaka tale tu mai na iyau ni Botiboti.